i Glwb Creu Cyw. Gobeithio bod chi gyd yn barod i greu gyda fi heddi, a bod chi wedi bod mas i'r ardd, neu mas tu fas y tŷ i chwilio am gerrig, achos i ni yn mynd i beintio cerrig heddi. Nawr, dwi wedi peintio cwpl bach yn barod mwyn cael yr heinen gynta yna. Ond allwch chi beintio sut bynnag ffordd i chi eisiau. Falle fyddwch chi eisiau peintio patrymau yn syth ar y garreg, neu falle fyddwch chi, yr un peth y fi, eisiau gwneud heinen fel hyn i ddechrau a wedyn peintio ar ben hwnna. Mae fyny i chi. Mae'n dibynnu pa fath o batrwm neu pa fath o lun i chi eisiau gwneud. Reit, felly mae angen cerrig. Mae gyda fi ddarn o bapur yn fan hyn, fel bod fi ddim yn cael paint ar y bwrdd. Brwsh paint. Pin ffelt, achos weithiau mae'r hein yn gweithio'n dda ar gerrig yn dibynnu beth chi eisiau gwneud. Dŵr ar gyfer y brwsh a phaint o bob lliw. Nawr te, dwi wedi dechrau fan hyn wneud buwch goch gota gyda phaint coch a du yn fyna. Felly i orffen, o'n i'n mynd i ddefnyddio pin ffelt du. Achos mae'n pin ffelt trwchus iawn a mae'n edrych yn dda ar y garreg. Felly, does dim angen defnyddio paint bob tro. Os oes gyda chi biniau ffelt trwchus, falle allwch chi drial hynna. Felly dyma enghraifft i chi o beth allwch chi wneud. Buwch goch gota a smotiau bob ochr yma. Fel wedes i, dwi wedi dechrau peintio hwn yn barod. A wedi gadael ei sychu fel bod fi'n gallu rhoi'r pin ffelt du. Felly os ydych chi eisiau gwneud hwn, bydd angen i chi gymryd amser a gadael amser rhwng pob heinen, fel bod y paint yn gallu sychu. Na ni. Tri bob ochr. A wedyn, nawr mae angen llyged ar y fuwch goch gota, yn dos e? Felly, dwi'n mynd i roi llyged gwyn yn y blaen yn fyna. Iddi hi. A dyna ni wedi gorffen yn fyna. Allwch chi roi nhw tu fas wedyn, falle tu fas y tŷ i addurno a bwys y drws. Dyna ni. Neu hyd yn oed tu mewn y tŷ, ar y silffenest neu rhywbeth. Neu yn eich ystafell wely. Nawr te, mae gyda fi garreg yn fan hyn wedi cael ei ffeintio'n goch. A wedi meddwl falle wneud adeilad, falle tŷ ar y garreg yma. Felly, dwi'n mynd i roi to i'r tŷ. To melyn, dwi'n meddwl. Falle allech chi beintio eich tŷ chi ar garreg. Neu tŷ mewn gydyd cu. Neu un dychmygol fel yr un sydd gyda fi fan hyn. To melyn. Pa liw drws gais gwn i? Glas tywyll? Ie. Felly, drws i'r tŷ. Mae'n edrych fel tŷ bach y tylwyth teg. Allwch chi roi hwn mas yn yr ardd a esgus bod tylwyth teg yn byw yn y tŷ bach yma. Fydde hwnna'n dda. Allwch chi greu stori eich hun wedyn. Nawr, mae angen ffenestri hefyd yn dos e. Felly, ffenestri glas golau. Dyna ni. Bydd rhaid chi ddefnyddio'ch dychymyg a peintio beth bynnag i chi eisiau. Mae'n dibynnu ar siap y garreg hefyd. Mae gyda fi gerrig eitha bach yn fan hyn, achos dim ond cerrig bach oedd gyda fi yn yr ardd. Ond falle bod gyda chi gerrig mawr. Dyna ni. O, dwi'n mynd i roi blodyn, dwi'n meddwl. Os fod tylwyth teg yn mynd i fyw na, dwi'n meddwl fydde blodau i gael yn dringo lan ochr y tŷ. Dyna ni. Gwych. Hyfryd. Dyna ni. Tŷ bach y tylwyth teg.
Nawr, beth arall sydd gyda fi yma? Dwi hefyd wedi peintio un garreg yn binc, achos o'n i'n meddwl, mae fe fel siap wyneb yn dywe. Felly o'n i'n meddwl falle allan ni'n neud yn wyneb i arno fe. Felly mae angen paint oren i wneud y gwallt. Falle allech chi wneud un gyda chwyneb chi, neu falle un o'ch ffrind, neu mam, neu dad, be bynnag eich chi eisiau. A wedyn, falle allech chi rhoi fe iddyn nhw fel anreg. O, fydde hwnna'n braf. Dyna ni. Gwallt oren. Llyged gwyrddlas sy gyda fi. Sy'n paint gwyrddlas i gael da fi, felly fi'n rhaid i fi wneud llyged glas. Fel na. Gwych. A dwi yn gwenu yn aml iawn. Felly dwi'n meddwl ddylen ni wneud gwyn enfawr hefyd. O glist i glist. Ife? Dyna ni. Agor y baint. Fel na. A trwyn. A dyma fi. Oedden ni'n edrych yn debyg? O, dwi'n siŵr bod chi'n gallu peintio lluniau llawer gwell na fi. Ond dwi yn trial yng ngorau, a dwi wrth fy modd. Beth am i fi wneud un arall, gan bod fi wedi peintio'r garreg yma yn felyn yn barod. Sgwn i beth allan ni'n neud ar hwn. Fi'n meddwl bod fi'n mynd i wneud patrymau ar hwn, dwi'n meddwl. Dim llun penodol. Falle seren yn y gornel yma hyn. Allwch chi wneud ser, neu lleiad, neu enfys, neu tractor falle, neu hoff doli, neu beic, neu bwystfil, gyda dannedd mawr. A dwi'n mynd i roi smotiau. O, fydd hwn yn edrych yn hyfryd ar silffenest. Gyda patrwmau. Blodau bach. Dyma ni. Fel chi'n gallu gweld, does dim rheolau yn fan hyn. Chi'n gallu peintio pa bynnag luniau eich eisiau. Smotiau wedyn. Dyna ni. Syml, ond effeithiol. Lliwgar iawn. Dyna ni. Wel, os ydych chi yn mynd i fynd ati i greu a pheintio cerrig fel fi heddi, wel, beth am i chi dynnu llun o'ch campwaith chi, eich cerrig chi gyd, a wedyn postio llun ohonyn nhw yn y sylwadau o dan y fideo fan hyn, fel mae fi yn gallu gweld nhw, a falle byddwch chi wedi gwneud tŷ bach, neu creadur bach, neu falle byddwch chi wedi gwneud eich hunan ar y garreg, fel fi fyna. Wel, dwi eisiau gweld. Neu falle byddwch chi wedi creu rhywbeth hollol wahanol. Newch yn siŵr bod chi'n tynnu llun, a wedyn yn dangos y llun i ni i gyd. A welai chi'n fuan. Dyna bawb!